يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تربية الأبناء، تربية الأطفال. Бусалба наха юкъе, бусалба наьха уммата, бусалба наьха муджтамаӀ, бусалба наьха общество яхар да-кх из. Эггара чӀоагӀа шийна тӀа тӀа латташ, эггара чӀоагӀа тӀехьленна долча хӀамах да бусалба наха дезал кхебар. Дала яхача беса, Элчано яхача беса, صلى الله عليه وسلم, уж дезал цар кхебар, е деррига а уммат чӀоагӀле а, е уммат низ а, укх уммата тӀехьле а, еррига а дийна цу тӀа латташ я. Из бахьан долаш бусалба динагахьа уж дезал кхебар яхаш дола хӀама, цу бусалба дино чӀоагӀа терко яьй цу хӀаман. Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукха дийца хӀама да из. Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Ва иман дилла долаш дола нах, йоах лакха волча Дала, шоаш кӀалхардахалаш, шоаш лораделаш, йоах. Иштта дийна шоай ахӀлой, шоай дезал лорабелаш, жожагӀатен цӀерах лорабелаш из, йоах. وقودها الناس والحجارة. Из жожагӀатен сина хьалъюзаргья аьнна аьлча, из хьалъюзаргья шоана, йоах Дала, кхерагӀа е, адамий дегӀамегӀа е хьалъюзаргйолаш я из, йоах, жожагӀатен цӀи. Иззал чӀоагӀа хургья из, йоах. Укх дунен цӀерах тара хургьяц. ТӀаккха бусалба саг ше лораваларал совгӀа, масала, ший маьждиге вода из, ше дийна паразаш лорадеш ва из, дин Ӏомадеш ва из, бакъда дезалга хӀама Ӏомадайташ вац из. Из йоккха ладарло я. ДукхагӀа долча адамашта хет дийна, ший кӀалхарваьлча, уж дезалаш шоашка хоаттаргбац аьнна хет дукхагӀа долча адамашта. Бакъда лакха волча Дала даь долаш дола амар укх аятагахьа, цо вайна хьагучадоаккх, саг ше лораваларал совгӀа цу жожагӀатенах, иштта цо ший дезал лорабе безаш хилар хьагучадоаккх укх аято. Из бахьан долаш йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шух хӀаравар Ӏу ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀаравар цхьан хӀаман тӀаэтта ва шух, йоах. ХӀаранега шоана шун доал кӀал болаш бола нах Дала хоаттаргболаш ба шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏали ибн Аби ТӀалиба йоах, رضي الله عنه, цу дезала хьакъехьа бусалба саго лораде дезаш долаш дола хӀама дувцача метте: أدبوهم, царна хоза гӀулакх Ӏомаделаш, йоах, оамал Ӏомаелаш царна, йоах, цу берашта. وعلموهم الخير, дикаш Ӏомаделаш царна, йоах, цу дезала дикадар Ӏомаделаш, йоах. وعلموهم الخير, царна дикадар Ӏомаделаш, وعلموهم الدين, царна дин Ӏомаделаш, йоах. ХӀана аьлча, уж дезала бита бокъо яц уж, уж дӀа а хийца бита йиш яц уж. ХӀана аьлча, шоаша уж битача, цар уж битарах хьадоалаш дола зе динга доккха да. Цу даьна-нанна да цкъа дале, шозлагӀа дале, гонахьарча наха да. Из бахьан долаш бусалба дино чӀоагӀа терко яьй цу хӀаманца. أدبوهم аьлча, царна гӀулакх Ӏомаделаш яхар фу яхар да аьнна аьлча, дисциплина Ӏомае яхар да из. Дисциплина Ӏомае яхар да из, хоза гӀулакх Ӏомаде яхар да из. ТӀаккха наха юкъе латташ долаш дола, хозагӀа долаш дола гӀулакхаш, бусалба наха юкъе тахан долаш долча гӀулакхех хозагӀа долаш дола гӀулакхаш Ӏомаде яхар да из цу берашта. ХӀана аьлча цу дас-нанас из дӀа ца хьийхача, дас-нанас из дӀа ца хьийхача, цу берашта хац из, шоаша Ӏомалац царна из. Цар зем баккхац, воккхагӀчо боаккхаш болаш бола зем беро баккхац. ТӀаккха дийна из бер сакхетам чу даьллинге, цу хана чухь ший тайпа да цунна Ӏомадеш долаш дола хӀама. ЗӀамига долча хана сакхетам чухь из даллалехь ший тайпа да царна Ӏомадеш долаш дола хӀама. Имам Ахьмада йоах, Дала къахетам болба цох, сакхетам чухь доацаш долаш дола бер дийна, цунна етта бокъо яц хьона, йоах. ХӀана аьлча цо кхетадац из, Ӏа мел чӀоагӀа цунна таӀазар дой а, цо дийна кхетадац. Из бер дийна кӀезига сакхетам чухь денга, тӀаккха дийна дулду цунна таӀазар, йоах. Из бахьан долаш бусалба дино чӀоагӀа дийна терко яьй цу хӀамах. ШоллагӀа дийна царна дика Ӏомаделаш. Цу дезалхочоа Ӏа Ӏомадеш долаш дола дика да хьона, нагахьа санна Ӏа цунна укх дуненгахьа цунна накъадаргдолаш дола хӀама Ӏа цунна хьехе. Цунна Ӏа Ӏомадаргдолаш дола дика да хьона, Ӏа цунна хозагӀа йолаш йола оамал Ӏа Ӏомайой. Эсала оамал тӀехьа из хургвоацаш из дезалхо. Наха юкъе цхьа вай хургвоацаш из дезалхо. Наха юкъе дӀаараваьнна дӀаэттача, кхийна из хьалэттачул тӀехьагӀа цунна накъадаргдолаш дола хӀамаш Ӏа цунна хьехар. Хьалъе хӀама де мегаргдац хьона, ер эсала да хьона, наха юкъе хьогара ер гучадоале. Хьалъе моттиг е мегаргьяц хьона, укханах тийша болх хул хьона, наха юкъе Ӏа ер гучадоаккхе. Хьалли хӀама де мегаргдац хьона, ер иштта да хьона, иштта да хьона, къонахчун куцаш хьеха деза цунна. ХӀана аьлча, пайхамара асхьабаш зӀамига бераш хиннад уж хьал, 10 шу даьнна, 12 шу даьнна, 13 шу даьнна, 15 шу даьнна бераш хиннад уж, дукха а. Цул тӀехьагӀа дийна, Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, ер дуне мел да дийна дин дӀа а оттадаь, ер дуне мел да дийна дин доаржадаь нах ба уж. Цар даьша дийна, цар асхьабаша шоай дезала хьехар фу хиннад царна. Царна дийна, царех дийна, зӀамига дийна, хӀанз мара ага чура арабаьнна боацаш болаш ба уж, бокъонца къонахий хьабаьб царех, цар даьша. ХӀана аьлча царна дӀахьийха долаш дола гӀулакхаш, царна Ӏомадаь долаш дола гӀулакхашка хьежжа хьахиннаб царех асхьабаш. Шоаш хьахиннабац уж, хӀана аьлча цар даьшка хьежжа табиӀинаш хиннаб, асхьабашка хьежжа. ТабиӀунаш дийна, шоаш тӀехьа боагӀараш кхы баьб, иштта дийна, ер бусалба дин дийна чӀоагӀа лаьттаб уж мел болча хана. ТӀаккха хизан дӀаяхарца бусалба дин гӀелденнад, бусалба наьха хӀама кӀалдисад. Из бахьан долаш, وعلموهم الدين, царна дин Ӏомаделаш йоах. ХӀана аьлча дас-нанас, эггара хьалха дас-нанас Ӏомаде деза дин цу берашта. Цу дас-нанас Ӏомадаллалехь кхычар Ӏомадац из. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисага йоах: علموا الصبي الصلاة ابن سبع سنين. Цунна дийна, цу хьай бера дийна, ламаз Ӏомаделахь 7 шу даьлча йоах, 7 шерга кхаьчача, 7 шерга кхаьчача хӀана йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхы хьалха хӀана яхац аьнна аьлча, хӀана аьлча бер сакхетам чу доагӀа ха я из. Из бер сакхетам чу доагӀа ха я из. Шийга дӀаяхар фуд, цо къоастадеш, дикадар, водар, харцдар, мегадар, мегадоацар цо къоастаду ха из йоландаь да, цу хана оттадаьд Дала цу бера ламаз хьехар. ТӀаккха 7 шу ма даьннга цу берага ламаз дайта волавала веза хьо. Хьайца ламаза дӀаоттавеш дале а, е жамаӀате маьждиге из бер хьадоаладеш дале а. واضربوه عليها ابن عشر, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из ламаз цар нагахьа санна дите, цар из кхоачашде безача беса кхоачаш ца дой, цар из ламаз ладар дите, 10 шерга кхаьчача нагахьа санна, из ламаз цар дӀаӀомадаь шоашта лорадеш, из дӀа ца оттадой, тӀаккха етталаш царна йоах, тӀаккха таӀазар де мегаргда шоана царна йоах, из ламаз цар лоаттаддолаш, наказывать де мегаргда шоана йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Мегаргда яхац, де деза йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, иштта мара из бер цунна оамал тӀа ягӀац, цун оамал дӀачӀоагӀлац, хӀана аьлча ший иштта боарам болаш дийна, цкъарчоа дийна, ламаз Ӏомадеш, эггара хьалха дийна, цунна хьеста-хьесташ из, цо ламаз, цун, из ламаз чаме хургдолча беса цунна из хьалхадоахаш, иштта дийна мара Ӏомадац цу берашта ламаз. Из бахьан долаш хьалха дӀабаха болаш бола салафаш маьждиге хьадаьккхача берашта мерза хӀамаш телар цар йоах. Маьждиге хьадаьккха бераш дий, сакхетам чу даьккха долаш дола бераш. Царна дийна маьждиге жамаӀате дийна, Ӏуйра ламаза доагӀе, малхбуза ламаза доагӀе, моллагӀча ламаза доагӀе дийна, маьждиге хьадаьккхача, мерза хӀама яле а, царна дийна товр дергдолаш дола хӀама дора цар йоах цу салафаша. Пайхамара асхьабаша иштта кхебеш хиннаб уж бераш. ХӀана аьлча цар кхетадац, хьа Даьла духьа яхар фуд хац царна. Царна шоашта хьахьалхадаьккхар мара хац, цу заманга уж болча хана цу боккхагӀчар царна дӀахьехар мара хӀама хац. Ха-зама дӀаялар царна, оамалга цар из хӀама Ӏомадаь дӀаоттадой, кхоана уж сакхетам чу даьккха уж бераш, кхы а кхийна 15-ра даьнна уж дӀаэттачул тӀехьагӀа, шоай фу де деза, фу дита деза ховш хулаш, цига дийна хьасомадоал цар, нигат хьасомадоал цар, цига дийна шоай леладер а, Даьла духьа а, Даьла вовзар а, шоай дар цига хьаметта дӀаотт. ТӀаккха цу денга дийна кийчде дезаш да уж бераш. ТӀаккха эггара хьалхара Ӏаламнаха хьоахаду, цу берашта, уж бераш кхийдергахьа эггара хьалха саго де дезаш дола хӀама. Эггара тамашийна нах да, бусалба дино бер кхийдеча метте Ӏаламнаха эггара хьалха из бер кхийде хьо велча, Ӏа де дезаш дола хӀама фуд хьона аьнна аьлча, эггара хьалха оттадеш долаш дола хӀама малагӀа дар да. Хьалхардар да хьона йоах اختيار الزوجة الصالحة. Мег йолаш йола, дика йолаш йола, цӀена Ӏамал еш йолаш йола кхалсаг Ӏа харжар, хьайна саг йоалаеча хана. ВаллахӀи дийна, из бер дунен чу даллалехь дар да из, деций? Из бер дийна дунен чу даллалехьа, из дезалхо дунен чу валлалехьа, из бер дийна Ӏа кхийде хьо велча, эггара хьалха дийна хьога бусалба дино яхар фуд хьона, Ӏа йоалаеш йолаш йола саг мег йола саг йоалае йоах. Эггара хьалхара Ӏа лувш болаш бола ког, Ӏа боаккхаш болаш бола гӀа, из гӀа ба. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع, йоах, لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها, йоах. Кхалсаг диъ бахьанца йоалаю хьона, йоах, диъ бахьан долаш йоалаю хьона, йоах. Хьалхардар да хьона цун рузкъа бахьан долаш. Саго, масала, саг йоалаю, ший болх бе пайдана вац, е болх беш вац, е рузкъан да вац, яхий саг йоалаю цо, даьхий цӀен тӀара саг йоалаю цо, шийна рузкъах соввалар духьа. Цхьа бахьан из да хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, маӀа саго кхалсаг йоалаяра бахьанех. ШоллагӀдар да хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, из кхалсаг хьаяьнна моттигага хьежжа йоалаю цо из, йоах. ХӀана аьлча дена, цхьа сий долча тайпан саг я, е сий долча цӀен тӀара саг я, е наха юкъе цхьа лерхӀам болча цӀен тӀара саг я аьле йоалаю хьона из, йоах. КхоалагӀдар да хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун хозал бахьанца йоалаю хьона из, йоах. Хозал бахьанца. ДиълагӀа да хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьаволчо ди бахьанца йоалаю хьона, йоах. Де ди долаш саг я-кх ер, са дезал кхеба бокъо, дина тӀа кхеба бокъо са дезал. Е мо йолча нана аз са дезала хорже, царна дийна тӀехьленна хургья-кх ер аьле, иштта ди бахьанца хорж хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, فاظفر بذات الدين. Йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏа хоржаш хилча, ди долаш яр хержалахь, йоах. Нагахьа санна Ӏа ди долаш яр ца хорже, تربت يداك, кулгаш бӀехдергда Ӏа хьа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна дин долаш яр Ӏа хорже, котваргва хьо яхилга да из. Из бахьан долаш шийна тӀехьленна дар хьажа веза бусалба саг, тахан денца Ӏеха ца луш, таханара дар тахан ма дий, ну, кхоаненга хьажа веза из, кхоана дийна ший дезал хьакхийкхийна, дӀаэттачул тӀехьагӀа, Даьла, е кхалсаг дийна, фу аьнна дийна са дезал кхебаргба укх кхалсаго. Фу аьнна дийна са дезала дезал баргба укх, фу аьнна дийна къонахий кхебаргба укх кхалсаго, иштта укх Ӏаламал тӀехьа йолаш йолча кхалсаго аьнна, во кхалсагах лоравала веза бусалба саг. Эггара хьалха Дала цунга хоаттаргдолаш дола хӀама, Ӏа хержа йолаш йола кхалсаг я, цу дезала хьакъехьа. Эггара хьалха Дала хьога хоаттаргдар. Из бахьан долаш Ӏумар бин ХаттӀаб волча, رضي الله عنه, хьавена цхьа къонахчо: е дезалхо, аз аьннар деш вац ер, сона мутӀахьа вац ер, ма аьллингехьа, цу дезалхочунга хаьттад Ӏумара, رضي الله عنه: хьа хьакъ хьалуш вий хьа да, аьнна. МалагӀа да из, аьнна аьлча, эггара хьалха дар да хьона, аьннад Ӏумара, хьо валла дезалхо, хьо дезалхо дунен чу валале, укхо хоржаш йолча нана дий хьона, мег йола нана харжа езаш вар ер хьона, аьнна, аьннад. ШоллагӀа дий хьона, хьо кхе волавалча дий хьона, хьона ламаз хьеха езаш вар ер, аьнна, аьннад. КхоалагӀа дий хьона, хьона, хьо кхе-кхийна дӀаэттача, хьона мег йола саг йоалае езаш ва ер, аьнна, аьннад Ӏумара. ТӀаккха дий хьона, из хьо лорадеш веце, хьакъ лорадергвац хьо цу дезалхочун. Из бахьан долаш лакха волча Дала, валла из дезалхо дунен чу валале, цу дезалхочун хьакъ лакха волча Дала иштта чӀоагӀа даь дӀаоттадаьд. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цунца хоттаденна да ер: الدنيا متاع, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ер дуне цхьа пайдане хӀама да ер, йоах, ер дуне цхьа пайда эца моттиг я ер, йоах. وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Эггара дикагӀа укх дунен чура пайда малагӀа бар ба хой хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цӀена Ӏамал еш йолаш йола, Даьлах кхераш йолаш йола кхалсаг я хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх дунен чу Ӏа эггара дикагӀа дий хьона хьадоаккхаргдолаш дола хӀама дий, эггара хьалха Ӏа хьайна присвоить дергдолаш дола хӀама яхар да из. Из солихь йолаш йола, Даьлах кхераш йолаш йола, Даьла цаӀ веш, дина тӀа йолаш йола кхалсаг я хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха шоллагӀа дий хьона, терко е езаш бахьан да, лораде дезаш бехкамех бехкам ба аьнна Ӏаламнаха хьоахабу цхьа бехкам. ШоллагӀа бола бехкам ба из. Из дезал кхебаргахьа Ӏа нигат Даьла духьа аьнна, Ӏа нигат дар. Даьла духьа аьнна, Даьла духьа дин Ӏомадергда аз хьона. Даьла духьа аьнна дий хьона ламаз Ӏомадергда аз хьона. Даьла духьа аьнна Къуръан Ӏомадайтаргда аз хьона. Даьла духьа аьнна дика мел йолаш йола оамал Ӏомаергья аз аьнна, Даьла духьа аьнна Ӏа нигат долаш из Ӏомадар лакха волча Дала хьона хьа маьл совбоаккхаш бахьанех бахьан да. КхоалагӀа Ӏаламнаха хьоахаду: تعويد الأولاد على العبادات. Уж бераш дий хьона Ӏибадата тӀа сутара дар. Ӏибадат царна Ӏомадар. КӀезига-кӀезига Ӏомадеш, масала, ламаз Ӏомадолда Ӏа царна. Масала, дий хьона, ворхӀ шерга кхаьчача дий хьона, из ламаз Ӏомадеш мо, из ламаз царга дайташ мо, марха кхаба тара дӀадоладе деза. Масала, дий хьона, дийнахьа даа хӀама дий хьона, уж юхаозадеш, мархий бетта. Даа хӀама юхаозадеш а, кӀеззига дий хьона цу мархага уж хьакхашта боахаш а, цу марха цар дегӀ дӀаӀомадеш а, мархий бутт болга хайташ а, иштта дий хьона Ӏомаде деза уж. ТӀаккха шоай хӀама яланга дий хьона, уже марха царна дӀатокхалургдолаш боараме дий хьона, тӀаккха дий хьона совдоаккх, масала, бетта дий хьона кхо ди кхаба тиллалда Ӏа царга, 10 ди кхаба тиллалда Ӏа царга. Цар низ кхачарга хьежжа дий хьона, иштта дий хьона дӀасовдоаккх уж бераш. ХӀана аьлча из кӀезиг-кӀезига дий хьона царна боарам ба из, царна дӀаоттабеш. ХӀана аьлча воккхача сага хьулдолаш дола хӀама царна дӀахьулац, из бахьан долаш из хӀама а терко е езача бахьанех бахьанаш да уж. ТӀаккха дий хьона, из яхилга дац, 10 шу ма даьллинге цу берашта тӀа из парз хул яхилга дац из. Из ламаз, из марха 10 шу даьлча парз хул яхилга дац из. Из фу яхилга да хьона аьлча, хӀанз дӀа хьатӀайоагӀаш латташ йола цар, уж кхеда езаш йола ха йий, 10 шу ма даьллинге дий хьона, цу тӀа тӀайоагӀаш йола юкъ малагӀа яр? Уж 15-ра доаллаш йола юкъ я из. 15-ра даллалехьа цу Ӏибадата уж дӀаӀомадеш оттадаьд из бусалба дино. 15 шу даьлча, яьли оал вай, 15-ра валар яьли. Цун кхера белгало бӀаргаяйча, кхера белгало из зӀамсаг цо хьахулаш йола белгало, е кхалсага хьахулаш йола белгало дий хьона, кхера белгало цар гучаялча хьахулаш да из. Из белгалонаш гуча ца яьлча мара дац из, масала, маӀа сага гучаяьннаяц кхера белгало. ТӀаккха дий хьона 15 шу даларга хьежаш. Из бахьанца оал из 15-ра валар яьли. Из 15-ра ваьннинге мара цунна тӀехьа парз хила дӀаоттац, е ламаз оттац, е марха оттац. Из бахьан долаш из а нийса кхетаде деза. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах: من كان عنده صغير أو مملوك أو يتيم, йоах, فلم يأمره بالصلاة فإنه يعاقب الكبير, йоах. Хьажал, йоах, нагахьа санна, йоах, сагага, бусалба сага дезалхо ва. Цу дезалхочо ламаз ца Ӏомадой, цу дезалхочунга ламаз ца дайте, е цун доалахьа вийрза лай волаш вола саг ва, зӀамига бер да из, мамлюк. Е, масала, дий, бусалба саго тӀаийцад цхьа бо, аз леладергда ер, аз доал дергда укхунна, Даьла ший духьа аьнна, е бо долаш дола, е бер кхедергда аз аьнна хьатӀаийцад цо. Кхыметтел цу бера тӀехьа ламаз хьеха декхар ва из Дала. Цу бера тӀехьа шийх хьадаьнна доацаш долаш дола, из бо долаш дола бер дий, цо шийна хьатӀаийца долаш дола бер. Из бер тӀехьа, дий, цунна марха хьеха, кхыдолаш дола Ӏибадаташ хьеха декхар ва из Дала. Нагахьа санна цо из ца хьехе, шарӀо, дий, таӀазар ду цу даьна. ХӀана аьлча, дий, ший декхар волаш долаш дола хӀама цо ца оттара, йоах. ويعزر الكبير تعزيرا بليغا, геттара шога долаш дола таӀазар доах, шарӀо оттаду цу тайпа даьна, из бераш дӀа а хийца, царна Ӏибадат ца Ӏомадеш дитачунна. لأنه عصى الله ورسوله, хӀана аьлча из АллахӀа, Элчанна а Ӏаьсий ваьнна саг из воландаь. ТӀаккха диълагӀа, дий, تجنيبهم المحرمات والمنكرات. Хьарам хӀамах уж бераш лораде деза. Хьарам хӀамах уж бераш лораде деза цо. Мел уж зӀамига дале а, ер-м 15-ра валанза ва, хӀанз зӀамига ва ер аьле, дӀахеца бераш. Он ер малейк да аьле оал гӀалгӀаша. Бера, дий, 15-ра валанза ва ер, малейк да ер аьле оал. Из 15-ра валанза волча заман чухь цу даьга-наьнага хоатташ да, цу беро хьарам хӀамаш хьадича. ТӀаккха из 15-ра ваьнна вацар аьнна, лакха волча Дала из бехктокхам дӀабоаккхаш бац цу даьна-нанна тӀера. Из бахьан долаш лакха волча Дала цу дани, цу нанни яздеш да из къа. ХӀана аьлча цу замангахь эггара сакхетам чу из воалача хана Ӏаьса хӀамашка из воале, бӀехача хӀаманга из воале, хьалкхерча царна кхы а чӀоагӀа хул из цу Ӏаьсача хӀамах а, бӀехача хӀамах дӀайийна хул из, из бахьан долаш из лакха волча Дала доазув техача хӀамах да. ТӀаккха, масала, дий хьона, бераш кхеду бусалба наха. Цу бера, дий хьона, даиман цу дас-нанас Ӏочудехкаш долаш дола хӀама хул, ер-м, дий хьона, воккха хилча хьаким хила везаш ва, ер депутат хургва, ер, дий хьона, президент хургва, яхаш. Иштта чудехк цу дезалхочоа. Ай, воккха хилча хьо бизнесмен хила везаш ва хьо, хьо, дий хьона, хьаким хила везаш ва хьо яхаш, даиман уж хӀамаш хьалдоах, къаьстта вайцига да из. БоккхагӀчар цу берашта хьалдоагӀаш дола хӀамаш. Хьалкхув из бер, хьалкхийчул тӀехьагӀа, цох, дий хьона, е хӀара депутат хул, хьаким хул, цох, дий хьона, юртда хул. ТӀаккха из ахча даа волалу. ТӀаккха цо оал, цунна Ӏочудехкаш да цхьа хӀама, аз дора-м Ӏаьдала хӀама мара дац, аьле оал цо. Ӏаьдала хӀама да аз дора, ер аз дора мичад наьха хӀама, бусалба нахагара хӀама лочкъадеш мичав со, аьле оал цо. А цо дора, дий хьона, бусалба наха хьахьожадаь долаш дола хӀама да. ТӀаккха из хьалкхеваь йолаш йола да, из хьалкхеваь йолаш йола нана, лакха волча Дала цу даьга-наьнага хоатт из, хӀана аьлча из кхетам Ӏочубелла, цо из хьалкхевича, цох, дий хьона, зуламхо хьахул, тӀаккха бусалба наха доккха долаш дола зе цох хьадоал. Из бахьан долаш бусалба наьха тоаба а, бусалба наьха уммат а кӀалдутача бахьанех бахьан да уж дезал харцахьа хьалкхебар. Цо цунна чудола дезаш долаш дола хӀама да цун хьаькъалгахь. Эггара хьалха, дий хьона, Даьлах кхераш хила веза хьо. Даьла дин Ӏомаде деза Ӏа. Хьайна парз болаш бола боарам, дин лорабе беза Ӏа Ӏомадеш. ШоллагӀа, дий хьона, хозача гӀулакха тӀа хила веза хьо, наха тийшаболх бе йиш яц Ӏа яхаш, уж мо долаш дола хӀамашца цо из хьалкхевича, лакха волча Дала цу дезала хьакъ дӀаденнар варгва цох. Иштта, дий хьона, Даллагара, дий хьона, кхоана духьалвахача, шийна кӀалхарвала моттиг лахаргва из мо волаш вола саг. ТӀаккха, дий хьона, из дезал кхебаргахьа, царех хьабетталуш болаш бола во новкъостий, царех Ӏа из дезалхо лоравар. Из а, дий хьона, бусалба дино терко яьча белхах да. Абу ХӀурайрата йоах, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «الرجل على دين خليله». Къонах, дий хьона, ший новкъостий дина тӀа хургва хьона, йоах. «فلينظر أحدكم من يخالل». Шух цаӀ хьожал, йоах, шийна хьакхийтта волаш вола новкъост малав хьожал из, йоах. ХӀана аьлча нагахьа санна уж бераш, дий хьона, хьо дӀа а вар ваьхий ва хьона, цун юхе лелалахь, дӀа а вар хьакима воӀ ва хьона, цун юхе лелалахь. Ер иштта ва хьона, ер иштта ва хьона, дӀабараш, дӀабаха, уж миска нах ба, уж пайдана нах бац, уж царгара хьатӀаэца хӀама яц хьона яхаш, Ӏа уж хьалкхебеш хилча, из хьаькъал Ӏочуделле, Ӏа дӀахец уж бераш. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, хьал ма кхийнге царех, Ди долаш хилац уж, е оамал йолаш хилац уж. Из бахьан долаш Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хьажалаш, йоах, дий хьона, шоашта гонахьа лелаш малаш ба хьажалаш, йоах. Ӏаьржача наха юкъе хьо леле, цу Ӏаьржача нахагара эггара кӀезигагӀа оамал Ӏомаергья Ӏа царгара. Е гӀулакх Ӏомадаргда Ӏа царгара. Ӏоасал Ӏа хьайга хӀама ца йой, ну, цар оамалаш хьадехьа йоал хьогахь. Е царна юкъе хьо лелача, хьона царна мегаш долаш дола хӀама мегаш хул хьона, хьалха мегаш хилацар хьона из. Хьалха хьона цхьа боарам болаш долаш дола хӀама, ийрча гӀулакхах из дале, е бусалба динагахьа хьарам долаш хӀама из дале, хьалха хьона ца мега долаш дола хӀама, хьалха Ӏа могадаь доацаш долаш дола хӀама, хьалха Ӏа дегаза лаьрхӀа долаш дола хӀама, хьалха Ӏа ийрча лаьрхӀа долаш дола хӀама, Ӏаьржача наха хьо дӀа ма кхийттинге дӀахьакхашта ваьле царца, тӀаккха дий хьона из мегаш хул хьона. Из бахьан долаш йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم, шух цаӀ хьожал, шийна гонахьа кхесташ вар малув хьожал из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, шух дикагӀа вар ва шоана Къуръан шийна Ӏомадаь, Къуръан дӀахьийхар. Из бахьан долаш Къуръан деша хьай ховш вале, цу дезала Ӏа Къуръан Ӏомадар, из а даь-наьна декхар да из. ТӀаккха геттара чӀоагӀа бусалба наха юкъе даьржача хӀамах да дезала сардамаш дахар. Дезала, цу дезалхочо цхьа во болх бича е из Ӏаьса ваьлча, ай Дала хӀалакве хьо, аьле оал. Ай Дала аьннар дерг ма ве хьо, аьле оал. Е дий хьона Даьла наӀалт хилва хьона, аьле оал. Е дий хьона Дала хайр ма де хьох, аьле оал. Ӏа мел доахараш, сардамаш уж дале а, бакъда лакха волча Дала жоп луш долаш дола дуӀа да хьона из, из ха деза хьона. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала юха ца тохача дуӀех дуӀа да шоана, йоах, наькъахочун дуӀа е, мусафир вий, наькъа араваьнна, гаьнаш наькъа араваьнна волаш вола саг. Цун дуӀа е, дас-нанас ший дезалхочоа деш долаш дола дуӀа е, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьалха Элчано фу йоах: لا تدعوا على أنفسكم ولا تدعوا على أولادكم. Шоаш шоай дегӀа мара сардамаш ма дахалаш, йоах, серда ма сердалаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ولا تدعوا على أولادكم, шоай дезалашта духьал сардамаш ма дахалаш, йоах. ولا تدعوا على أموالكم, шоай рузкъашта а сардамаш ма дахалаш, оал Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из фу аьлча да аьнна аьлча, масала, дий хьона цхьа машен еха кхестача, дий хьона, ма балий, наьна, со, Дала хайр ма де хьона, аьле, оал-кх саго, алац. Хьа рузкъа да из машен. Е фусам е, цу фусама ма кхарда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цох, дий хьона, сардамаш ма даха, йоах. Элчано йоах: لا توافقوا من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم, йоах. Оаш из деш долаш дола дуӀа, дий хьона, дувца тарлу шоана, йоах, лакха волча Дала дуӀа юха ца тохача сахьата чухь дувца тарлу шоана из дуӀа, йоах. Нагахьа санна из чу дувце, дий хьона, тӀаккха фу дергда оаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала из оаш баьккха болаш болча сардама жоп лургма дий шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вай аьлар-кх, дий хьона, цу берашка, дий хьона, хьожаш хилча, цу берашка, дий хьона, царна луш йолча воспитанегахьа эггара хьалха цу къонахчо харжа езар дика нана я аьнна. Дика нана яхар фуд хьона аьнна аьлча, Ӏа хьайна хоржаш йолча фусам-нана дикагӀа яр хилар. Хозача оамал тӀа из хилар, дина тӀа из хилар. Хьо укх умматагахьа хам беш болаш болча эггара чӀоагӀа цӀихеза болаш бола Ӏаламнахага хьежача, цхьаболаш бола Ӏаламнах, цар вахарга, цар сиратага вай хьежача, вайна хьагучадоал дукха, дий хьона, укх умматагахьа цӀихеза болаш, тахан вай заманга хьакхаччалца геттара чӀоагӀа цӀи йоаккхаш болаш бола боккхий Ӏаламнах хийла, дий хьона, да тӀа а воацаш, ноаноша кхебаь дукха къонахий хиннаб царна юкъе. Масала, дий хьона, хьаэцал Хьасанул Басри, вайна массанена хеза ва Хьасанул Басри. Хьасанул Басри Пайхамара асхьабашта кхеваь саг ва. Бо долаш кхийна саг ва Хьасанул Басри. Цун нана хиннай, цу нано бер хана волча хана денз хьа Къуръан Ӏомадеш а цунна, ворхӀ шерга из ма кхаьчинге дӀа а кхувлаш, Пайхамара асхьабаш болча хьехам беча метте Ӏохувшавеш из. Цу асхьабаша дин бица болаш бола Пайхамара асхьабаш бий цу замангахь. Царна тӀа а кхувлаш, укх са кӀаьнка дуӀа де а хьона яхаш, цу асхьабашка дуӀа дайташ хиннад цо. Хьасанул Басри из 10 шерга кхаьчача, 11 шерга кхаьчача, 12 шерга кхаьчача, боккхий Ӏаламнах цу замангахь хинна болаш бола Пайхамара асхьабаш, царна юкъе дӀачукхувлаш, дий хьона, Ӏилма Ӏомадайташ хиннад цо, килла лаьций дӀа а вуге, Ӏохоавеш хиннав цо из, килла лаьций чувугаш хиннав цо из. Иштта хьалкхеваьв цо из. Хьасанул Басри фу саг ва хьона аьнна аьлча, дика уйла елаш цох. Хьасанул Басри фу саг хиннав аьнна аьлча, Пайхамара асхьабашта юкъе эггара везагӀвар мала ва? Абу Бакр Сиддикъ ва. ТабиӀинашта юкъе эггара везагӀвар мала ва аьнна аьлча, цхьаболча Ӏаламнаха Хьасанул Басри ва аьнна аьннад. Цхьаболча Ӏаламнаха Увайсул Къарни ва аьнна аьннад. ТӀаккха имам Ахьмада йоах, дозалга Ӏа делча, Элчано белгалваьккха вий йоах Увайсул Къарни, Элчано белгалваьккха саг ва из. Элча дийна волча хана, صلى الله عليه وسلم, Элча волча тӀава никъ боацаш, тӀава йиша йоацаш, могаш йоацаш нана хиннай цун, цу нанага хьожаш хиннав из, цхьа мара хиннавац из. Из йита-йита дӀа ца вахар духьа дийна, цу Элчанна тӀакхача чӀоагӀа дог доахаш волаш, Элча дӀакхалхав, صلى الله عليه وسلم, цунна дийна кхы тӀакхаьча вац из Увайсул Къарни. Бакъда Элчано чӀоагӀа вийца саг ва из, Ӏумарга аьннад цо, رضي الله عنه, Увайсул Къарни яхаш саг ва шоана, из укх Хьиджаз мехка хӀама венга дийна, хьайна дуӀа дайталахь цу сагага, аьннад. Хьал сахьаби волаш волча Ӏумар ибн ХаттӀабага Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из Увайсул Къарни хьайна духьал венга, укх мехка из хьавоагӀе, цу Увайсул Къарнега хьайна гешт дар дехийталахь АллахӀагара, хьайна дуӀа дайталахь цунга, йоах. Дала дуӀайна жоп луш саг ва хьона из. Иштта саг ва Увайсул Къарни. Ӏаламнаха цу Увайсул Къарни мугӀарера дӀаоттаваьв из Хьасан аль-Басри. Цхьаболчар дийна ер веза ва яхаш, вокхар Хьасан аль-Басри веза ва яхаш. Ӏилманга диллача Хьасан аль-Басри веза ва йоах Ахьмад ибн Хьанбала. Бакъда цун Даьлах кхерар а, цун дог а, Дала цунна денна долаш дола дозалга хьежача, Увайсул Къарни ва йоах. Иззал дозал долаш саг ва Хьасан аль-Басри. Из хьалкхеваьри, цох Хьасан аль-Басри хьаваьри цун нана я. Иштта дӀа а яхий дийна, пайхамара асхьабаш болча чакхйоалар из йоах, укх сага аьнка дуӀа де яхаш, царга дуӀаш дайтар йоах. Из хьалкхийна дийна, пхийттара валлалца йолча йоах хана чухь, цун Ӏилма дӀахьехаш, из Ӏомадеча метте дӀакхийларе, из юха чукхийларе, цунна дийна мел эшаш долаш дола хӀама лоаттадаьре цун нана, цох дийна цу дарже волаш вола саг хьа а хиннав яхар. Анас ибн Малик. Анас ибн Малик вац, Малик ибн Анас. Малик ибн Анас, мазхӀаб да волаш вола имам Малик ва вай хӀанз хьоахавар. Малик ибн Анас, цо дувц, Дала къахетам болба цох. ДӀа ший кхы воккхача Ӏаламнаха Ӏалам саг ма хиннавий из. إمام دار الهجرة, Мадинатера имам хиннав из. 10 000 дийна саг вагӀаш хиннав цунга хьадис Ӏомадеш цун мажлисе. 10 000 саг. Иззал воккха Ӏалам саг хиннав имам Малик, мазхӀаб да волаш воккха Ӏалам саг ва из, имам ШафиӀийчунна хьийха саг хиннав из. Цо ший мутаӀаламашка аьлар йоах цхьан дийнахьа: со дийна Ӏилма Ӏомаде волавалалехь, мала вар хой шоана, аьлар йоах. Бусалба дин Ӏомаде со волавалалехь, со мала вар хой шоана, аьлар йоах. ДӀа ашараш лекхаш бола кхалнах бий, уж кхалнах болча дӀа а ухаш, царгара песнеш Ӏомавора аз, аьлар йоах. ТӀаккха цхьан дийнахьа дийна цига ваха со ца везача, са нанас аьлар сога йоах, ва са кӀаьнк, аьлар йоах, Даьллахь дийна, цхьа хӀама аргда аз хьога, аьлар йоах. Уж ашараш локхаш болаш бола кхалнах бий, аьлар йоах. Мел чӀоагӀа цар ашараш хоза локхе а, ирча ярий царга саг дӀахьажац хьона, аьнна, аьлар йоах. Ашар локхар аьнна царех дийна, цар хӀама тоалуш хӀама дац хьона, аьлар йоах. Уж ашараш йите, уж кхалнах бите, Даьллахь, Ӏилма Ӏомадалара, фикъхӀ Ӏомадалара, аьнна, аьлар цунга йоах цхьан дийнахьа цун нанас. Цун нана Ӏалия бинту Шарик яхаш хиннай. Цу Ӏалияс иштта дийна хьехар даьд цунга. ТӀаккха дийна уйла е волавелар со, йоах имам Малика, цу балха. Даьллахь дийна, фу дар хьогӀ аз Ӏилма Ӏомадича, аьнна, гӀоргва со, аьнна, аьлар аз йоах сай нанага, Ӏилма Ӏомаде гӀоргва со, мича ваха веза со, аьнна. Геттара со кийчваь, дика долаш дола барзкъа сона тӀа а дийха, чоалбатта тӀа сона, эггара дика долаш дола барзкъа тӀа а дийха сона, дӀа а вига дийна, Ӏаламнаьха мажлисе Ӏохоавар цо со, йоах. Иштта дийна Ӏилма Ӏомаде волавелар со, тӀаккха кхийттар со, е дин а, е Ӏилма а са хӀама да ер, аьнна, воккха Ӏалам саг хьахиннав цу имам Маликах. Из цу новкъа ваьккхар, цун вахар нийса юхамаччадаьккхар цун нана. ДӀахо, масала, дийна имам ШафиӀий хьаэц вай. Имам ШафиӀий, цун нана хиннай ФатӀимату бинту Асад яхаш. Цу ФатӀима бинту Асада из бо долаш кхеваьв из, да тӀа а воацаш. Имам ШафиӀийчун да ГӀазза яха моттиг я, Палестин. Цига ваьв ва имам ШафиӀий. Цигара хиннав цун да. Макка чу хьабаьхкаб из, да дӀа ма кхалхинге, цун гӀазот кхалхав имам ШафиӀийчун да цу ГӀаззе. Цига из дӀа ма кхалхинге дийна, Макка чу хьалъенай, из кӀаьнк ийца, цхьа кӀаьнк мара хиннавац цун. Из ийца дийна, Макка чу хьалъенай цун нана. Из Макка чу Ӏомае йинге дийна, бера хана денз цун дин Ӏомадеш а, Къуръан Ӏомадеш а, Ӏарбий мотт Ӏомабеш а къахьийгад цун нанас цу ШафиӀийчунца. ВорхӀ шерага кхаьчача, 10 шу даллалехьа, Къуръан дага Ӏомадаь хиннав имам ШафиӀий. Цу нанас Ӏилма Ӏомадайташ, цу нанас терко еш цунца. 13 шу даллалехьа имам Малика яздаь МуватӀтӀаъ яхаш дола жай дага Ӏомадаьд цо. Из имам Малик волча из дӀавигар а цун нана хиннай, ШафиӀийчун нана. Эггара хозагӀа йолаш йола оамал, эггара хозагӀа долаш дола гӀулакх Ӏомадаьд цо цу ШафиӀийчун бера хана денз. ТӀаккха из Къуръан Ӏомадаь ма ваьллинге цо фу даь хиннад цунна аьнна аьлча, дӀа а вихьа, цунцара къаста хала ма дий цунна, цаӀ мара воацаш ур дезалхочунца. ДӀа а вига, дӀа Макка чу болаш бола бедуинаш бий, Акха Ӏарбий, жега боахкаш бола. Цар Ӏарбий мотт чӀоагӀа хиннаб. Валид йоах, цига дӀагӀоргва хьо аьнна, дӀа а вига, цу бедуинашка дӀавеннав цо, царна юкъе кхоъ, диъ, пхиъ, шиъ ха яьккха, из Ӏарбий мотт Ӏомабаь валлалца дийна, цӀена Ӏарбий мотт биса хиннаб цар, укх шахьар чу дийна, городской мотт хиннаб, тӀаккха диалекташ йолаш. А цӀена болаш бола Ӏарбий мотт цу Ӏарбашта юкъе, акха Ӏарбашта юкъе биса хиннаб, цига дӀа а венна дийна Ӏарбий мотт Ӏомабайтаб цо. Иштта дийна воккха Ӏалам саг кхеваьв цу ФатӀима бинту Асадас, Даьла раьза хилва цунна. Имам Ахьмад ибн Хьанбала нана Сафия бинту Маймуна яхаш. Имам Ахьмад ибн Хьанбал вайна массанена хеза Ӏалам саг ва-кх, мазхӀаба да волаш. Цун нана дӀа а яхе, цо фу дора аьнна аьлча, бийсанца Ӏовижача хана цун юхе дӀа а дехе, кийчдай, хий оттадора цо, йоах, цунна ламаз эца аьнна. ТахӀажжуд ламаза из хьасомаваьккхе, ламаз ийсте, дӀа а вужаве. Хьа зӀамига бер хиннад хьона, 7 шу, 8 шу даьнна бер хиннад хьона цу хана. Юха цул тӀехьагӀа дийна Ӏуйра ламаза ха ма яьллинге, юха кулг лаьце, маьждиге дӀавугар цо из, йоах, жамаӀатаца ламаз де аьнна. Ламаз даь, цу чу ший Ӏибадат даь, Даьла хьоахаваь, из хьаараваллалца, дӀа маьждига наӀарга дийна ягӀаш хулар из, йоах, из хьаараваларга хьежаш. Цул тӀехьагӀа юха кулг лаьце чувугар цо из, йоах. Иштта кхеваьв имам Ахьмад ибн Хьанбал. Из кхеваьр а кхалсаг, да тӀа а воацаш кхеваьв цо из. Имамул Бухари. Да тӀа воацаш хиннав имамул Бухари. ХӀанз вай мел бувцараш дийна, эггара чӀоагӀа цӀихеза Ӏаламнах ба ала йиш йолаш Ӏаламнах ба-кх уж, беций? Хьехамга даиман атта хьехам дӀабоде имам Бухари цӀи ца йоаккхаш. Имам Бухари цун нанас кхеваь ва. Бухари зӀамига бер долча хана бӀаргаш дайна хиннав из. БӀаргаш са дӀадаьнна хиннад цун. Деррига а вӀалла бӀаргех хьа бӀаргаш хиннавац имам Бухари. Из кхеваьр, хьадис Ӏилман наькъа тӀа из ваьккхар, цу новкъа из ваьккхар цун нана. ДӀа а кхувлаш, кулг лаьце дийна, мажлисе дӀа а кхувлаш, кулг лаьце чу а кхувлаш, хӀана бӀаргаш дайна вер ма дий из, леладе хала ма дий из. Иштта дийна из лелаваьв цо. ТӀаккха дийна базар тӀа яхе дийна, базар яй, фуннагӀа дай, цунна дийна рузкъ лоаттадеш, цунна дийна пайдане мел хургдолаш дола хӀама, цунна даар а, цунна дийна кхыдолаш дола дийна шаккха а, къоалам а, дукха хӀама лоаттадаьр цун нана, цу Бухаречун нана. ТӀаккха хӀанз вай мел бийца болаш бола Ӏаламнах, укх уммата иззал лар йита болаш бола боккхий Ӏаламнах, хьан кхебаь хул уж, малаш бахьан этта, укх уммата хьаэтта нах хул уж. ТӀаккха иззал дӀанийсбаь болаш бола цар ноаной, цар моттиг Далла гарга мел чӀоагӀа хила деза. Хьажал, имам ШафиӀий чӀоагӀа ШафиӀий хьаваьр цун нана я хьона. Имам Ахьмадах дийна Ахьмад хьаваьр цун нана я хьона. Имам Бухарех Бухари хьаваьр цун нана я хьона. Хьасанул Басрех Хьасанул Басри хьаваьр цун нана я хьона. Кхы а дукха ба хьона, Суфьян Саври ва хьона, иштта бо долаш нанас кхеваь ва хьона Суфьян Саври. Вале кӀаьнк, Ӏа Ӏилма Ӏомадаргда, аз болх баргба аьле дийна, валлахӀи болх байтацар цо цунга, йоах, е базар тӀа, е кхычахьа, напагӀа аз лоаттаргда хьона, Ӏа Ӏилма мел Ӏомадеча хана, аьнна, араваьккхар со, йоах, цӀагӀара нанас. Вале Ӏилма Ӏомадаргда, аьнна. ТӀаккха цу заман нах иштта хиннаб уж дийна, дин Ӏомадайташ а, иштта дийна хиннаб кхалнах кхы меттале. Из бахьан долаш, из хӀама чӀоагӀа дийна лораде дезача хӀамах да, кхалнах къаьстта дийна, ди болаш бола кхалнах, иштта дийна царна дин хьехар а, дин Ӏомадайтар а вай декхар да. Из бахьан долаш, цу кхалнахага хьежжа, уж кхалнах талхача метте, бусалба наьха жамаӀаташ талх, уммат талх, тахан Ӏаьса болаш бола кхалнахи, цхьаккха дийна ди доацаш бола кхалнахи, таблеткашта баха хӀанз кхалнах, таблеткашта баха болаш бола кхалнахи, цар цхьаккха хӀама, цхьаккха тӀехье дийна кхыйаргьяц цар, е дин долаш кхыйаргьяц цар, е дийна эздел, гӀулакх а, наха юкъе мегаргйолаш йола тӀехье кхыйаргьяц цар. Из бахьан долаш, вайга Элчано даь долаш дола васкет, صلى الله عليه وسلم, Ӏайха хоржаш хилча, дика йолаш йола кхалсаг харжалахь, эггара хьалха дийна Ӏа Ӏолуш болаш бола ког, цу дезала воспитанех эггара хьалхара ког Ӏа хоржаш йолаш йола нана я хьона, йоах. Лакха волча АллахӀа нийсача дина тӀа нийсдолда вай, бакъдолча дина тӀа нийсдолда вай. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.